talað saman mjög lengi þannig að ég get nú ekki komin en svona heilstæða greiningu, ekki svona 1, 2, 3 en segðu mér hvað fyrir hvað brennir hvað menur ég meina þú þú flosnar úr skóla og þú átt enga vini og engin áhugamál hvað er það sem þú brennir fyrir